Damsakpra ponchayat ni bising khopjak Ratan Debbarma sal kisa swkang lama chomani. Phiya ram puisa chukyani bai khwnaui MDC Ronel Debbarma chubana bagwi phaikha, obono khwnaui bong nukhungo Wakhinagar Bwjwngnokni MDC Ronel Debbarma, Ratan Debbarma lama sachunai bong nukhungo phaikha, nukhung chukyani bagwi chubana bagwi phaikha, obono khwnaui. Sari jorao Damsakpra kami oro thanai koyekdin swkang chini takhuk Ratan Debbarma chini khub active chini warrior tongmani, sengkrak tongmani, bini sajla bo chini khub active warrior. Chini logino chini thansa ni chobao bubagrani sengkrak wngwi himwi tongmani. Haikheno thanai salo bini nok bo thwi thangwi tini bini family no, bini family no jesak wngsak chwng o Damsakpra kamio phaiwi ang nije personally je ang sak baithang chuksak khwna boni 13 din, 13 din ni bagwi je wngsak chubachu khai phaikha. Tei sate sate o 13 din, 13 dino je kunu manwi shortage khlaikha khai bono asta ri twlangkhe ang jesa mansak teibo sahajyo khainai, phainai salrogo. Tai haino hai chini TWF ni chini buma bodol rokno belai hambai. Borok bo jesak wngsak jesak chuksak bongni torofe borok bo tini bong nukhungo phai chubachu khai. Hambai, hambai.